Ecche 2 tarik October mas 2024 ingreji, 2nd October 2024. Swachhata Hi Pakhwada ba Swachh Bharator ham guribatte ecche Gandhi Jayanti, Mahatma Gandhir Jayanti. Ei 2024 ingreji 2 tarik October, tar jayanti upolokke goda Bharotot ecche poriskar porichonnota ragebatte je jai jokkolan gora oye, senotte ei adam hajana bekkune milinei mass cleanliness drive, NGO, YCA, Mohila Samiti, Adame Praile student, bekkune milinei, satro un somot bekkune milinei ecche ekkunu adaman hajebar argani gorir, iyot satro yo ecchon. Indi ejo na, sot hi ago, sot moja hamor hi ago, indi ejo na. Tumi hamor no nei to de. Indi ago gabucche hoite YCA, student, satro satri aro adamme praile bap bei ma bon bekkune milinei ekkunu ham guribong. Ecche Mahatma Gandhi birthday, 2 tarik October mas 2024 ingreji, budbar. Ei dinot ei je adam hajebong siyen tomare dega obo, mo YouTube channel-o maddhome tumi degeba, bekkune jaru, sagol ja age, anyon pagara, ei jaru age, senotte ekkunu hakkon poredi ami je adam hajebong siyen tomare degebong ba hakkon pore, mass cleanliness drive Nunsuri adamot. Mass cleanliness drive Nunsuri adamot je gora jar, ei siyen tomare degebong. Hello. Hello. Ei program anot Gandhi Jayanti, ei sombonde amattun bek hobor pebo amar headmaster sir-e, begottun akke ei je adam hajana ba ei program an phelana sombonde hiju tar ja jiddur jana age, Gandhi Jayanti, ei je din lotte hi golle, edokke gurinei hi goron, te tar jiddur jana age, te ei je ami develop country obatte gele amar poriskar porichonnota, ei awareness lage. Kintu mondir oye 17 foot hucche, 17 footor moddhe doccho ring bojeye 15 foot moto pani thai. Ikkunu jara halle hoito mondirotte obo, hintu adamotte no obo. Te thik iyodo, ibeyo siyanye, polim jokke hucche sokkene pani hom udiye, ikkunu ringun bojenei, 14 bo ring bojeye, ringo doge gurinei pani age. Hoito mo WhatsApp no laro, mo WhatsApp-ot aro hi proposal lalibar age. Sigon sigon guro SPD1 Public School-ottun mijelakke ikkunu lecture purele mass cleanliness drive Nunsuri adamot bekkune milinei gora obo. Ikkunu amar VCP hisabe speech gorer. Ekka age headmaster sir-e, Dangu Susen babu, speech gocche. Ei speech-ani purele ikkunu adaman, adamor hona honi, pot ghat jindi age sini bekkani milinei hajebong. Joma thai se puk juk on, te malaria, moja on, malaria oi. Te ikkunu ami hi sunitte, nuo hoda sunitte olode, ui, pukya, pukya. Arambo oye adam hajana, satro satri sigon dangor hoite ei adaman hajana arambo gocchon. Bekkune milinei, nana hittedi bak gurinei loddon. Tumi degor. Indi ek bak don, indi hajadon. Ei boundary goda hajadon. Ar sagol bola onor hi je? Ai ego ja ado. Jaru odonne. Iyot bek bak mile jak agon, mileune bej guri ei jakkot. Nana hittedi bag oyon. Te bag onar porediyo iyot ektal mile jak agon, ei ham gotton. Bek jak agon. Toledi jeyon, uguredi jeyon, nana hittedi jeyon. Ate ikkunu iyot gucchodon, iyot gucchonei pori thobar. Pedo, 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 pedo. Pedo. Oi, diyo etton. Aro etton. Cholo, cholo, lare guri do, lare guri. Pejani pede pede. Peja jani pedo. Tulo. Edokkon song prai adam hajelong. Bye bye, jebade gome guri hajon no guribar. Dole gari bagoi. Bye bye de baba. Sigun pelo, sigun puri pelo, bong ubot dalo na, sor hubot puri pele bak. Siyot sigun hudu puri pela na. Hudu puri pelo bong. Ei iyot puri pelo. Indi puri pele. Edokkon song badi guri adam hajelong, iyeni hoito no duri pare. Sugele belle, rod dile belle je duribo. Ei adamor uguredi hoite, adamor toledi song jittur cover gore. Idu edokkon song adaman hajelak, edo agon hiyo jon. Ei prai thum ologi hajana. Ekko bike nei ar. Indi song age. Porebar oye. Gurogune peja hoja pedebak, ta dangorune, burogune tara habilak, iye gurilak, jaru marilak, aro habilak. Ami Changma jat, jador age.